Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ, matukũ 2 mweinĩ wa 9 mwaka nĩ wa 2022, wĩ mũthenya wa mũthya wa asili ma makoani kwĩthukĩĩsya ĩkoani yĩla ĩthakĩtw'e kotinĩ ya kũleana na ũsindi wa William Ruto nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ ũla ũnatwaiwe kwĩ matukũ 9 mweinĩ mũvĩtu wa 8. Tũkũmbanĩsye maũvoo aa na angĩ. Yu twetelete kwĩw'a asili ma makoani meumya ũtwi ũilyĩ ata kwĩ wa kwambĩlĩlya tũendete. Katwamba kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Andũ ana kũtiwa nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ kĩsionĩ kya kwa DC kĩla kĩ Mũkaa, kaũnti ya Makueni. Asili ma makoani kotinĩ wa ĩũlũ vyũ kũminũkĩlya kwĩthukĩĩsya ngelĩko syelĩ ĩkoaninĩ ya kũleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior kwathana kũĩva mathiĩ ma milioni 7 ala mataĩtwe kaũnti yake. Na mũsyĩ ũmwe kwenda ũkunĩkĩli wĩkwe ĩtina wa mwana woo kwĩyumya thayũ nyũmbanĩ ya ũkoma amanyĩw'a sukulunĩ wa eĩtu wa Tala, kaũnti ya Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya na na ũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ na maũvoo ma kyeva nĩ kana andũ ana nĩmatiwa nĩ thayũ vau kwa vau ĩtina wa mbanga nthũku ya lelũnĩ ĩla yakĩtĩka kĩsionĩ kya kwa DC kĩla kĩ Mũkaa, kaũnti ya Makueni, lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Mombasa. Mbanga ĩĩ yakonia ĩloli ya kũkua mũthanga ĩla yumĩte ngalĩko ya Mombasa na ĩloli ya kũkua mĩio kana trela ĩla yumĩte Ilovi, ila syakongana kyongo kwa kyongo vala mĩĩ ya atatũ me ĩlolinĩ yu ya mũthanga na ndeleva wa trela ĩla yĩkuĩte kokoto yatwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Kĩlũngũ. Kennedy Mũlinge nũkũelesya mbeange. Andũ aa ana matiwa nĩ thayũ vau kwa vau ĩtina wa ĩloli yĩĩ na ĩla yĩkuĩte kĩthangathĩ yumĩte ngalĩko sya Mombasa kũkongana kyongo kwa kyongo na ĩloli yĩĩ ya trela na ĩla yumĩte ngalĩko sya mũsyĩ mũnene wa Ilovi. Mbanga na ĩla yakĩtĩka vakuvĩ na maovisi ma mũnini wa county commissioner wa sub-county ya Mũkaa, kauntinĩ ya Makueni. Kuna lori ilikuwa inatoka njia ya Nairobi ikielekea Mombasa, trailer. Na kuna tipa ilikuwa inatokezea njia hiyo ya Mombasa Road, ilikuwa imebeba mchanga, ilikuwa inaelekea njia ya Malili, na hapo hapo kufika hapo karibu kwa TC Malili, hapo ndio lori zilikutana chini ya mteremko. Harakati hiyo ya trailer ilikuwa inatokea njia ya Nairobi, alafu trailer ilikuwa inatokea chini huko sehemu za Mombasa, na ilikuwa imebeba mchanga, na hiyo lori trailer ilikuwa imebeba kokoto, na zikakutana. Atatũ katĩ wa ala matiwa nĩ thayũ me ĩlolinĩ yĩĩ ya mũthemba wa tiva yĩla yĩkuĩte kĩthangathĩ, vala ũla ũngĩ wa kana e ndeleva wa ĩloli yĩĩ ya trela na ĩla yĩkuĩte kokoto. Watu wanne wamepoteza maisha, wote wamepelekwa mochari. Ndo tunang'ang'ana saa hii hivi tutoe hizi matinga hapa, hii tipa, kuna trailer, kuna ingine iko huku chini, iweze kupelekwa kwa polisi. Mĩĩ ya andũ aa ana yatwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Kĩlũngũ, ũla wĩ sub-kauntinĩ ĩĩ ya Mũkaa, vala ayĩkĩthya mbanga ĩĩ mũnene wa volisi sub-kauntinĩ ĩĩ Jacinda Wangeshi wendaa ene nthĩ kwĩthĩwa me metho kavindanĩ kala meũtũmĩa malelũ. Livoti ya mĩtũkĩ ya mũvea wa ũkui na ũsũvĩĩku malelũnĩ vaa Kenya ya NTSA yĩonany'a mbee wa Akenya 2000 tamo manaĩtye thayũ kũvikĩa mweinĩ wa 6 mwakanĩ ũũ, vala namba ĩĩ ĩnongelekile kwa kĩlungu kya 9.8 ĩũlũ wa 100, yĩsianw'a na ĩvinda ta yĩu mwaka mũvĩtu wa 2021. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma sub-kauntinĩ ya Mũkaa, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ĩkoani ya kũleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa matukũ 9 mweinĩ mũvĩtu wa 8 nĩyaendeea kwa mũthenya wa katatũ kwĩ ũmũnthĩ kotinĩ wa ĩũlũ vyũ, kana Supreme Court, vala atetei ma makoani ma kĩla ngalĩko meethĩwa na ĩvinda ya kũsũngĩa mokũlyo ala manakũlilw'e nĩ asili ma makoani ma koti ũũ na atetei ma kĩla ngalĩko. Yu asili aa ma makoani mũonza meĩkwatĩw'a kũthiana ũkũsĩ w'onthe ũla ũthakiw'e kotinĩ na kũandĩka ũtwi ũla makaumya wandanĩ kwĩ wa kwambĩlĩlya tũendete. Benjamin Mwaka na maũvoo aa. Ngalĩko ya ũsikatani yĩ na kĩvalũa kya kũnengana ũtheu mbee wa asili ma makoani Supreme Court ĩũlũ wa maũkũlyo maitũ ala koti yĩkwenda kũtheew'a. Ũelesyo wa mbee wĩ ĩũlũ wa ũndũ andũ ana ala ngalĩko ya ũsikatani ĩkũweta nĩ ma Venezuela maĩ na kĩanda nthĩnĩ wa kũlikĩlĩla mĩtambo, yaani server sya IEBC, na kũtolongany'a maũsũngĩo ma mũthya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa kũvĩndũany'a maũsũngĩo nthĩnĩ wa Form 34A. Ĩsyĩtwa ya Jose Camargo na ũla e na anyanyae elĩ meekĩwe mbĩnĩ mĩthenya mĩvũthũ nĩ mũvĩa wa ĩsalũ DCI mbee wa ũnyuvani kũtwaĩw'a maikonanw'a na kũkwatĩkana na mathangũ na syĩndũ ingĩ sya vata sya ũnyuvani yĩyumĩlya ĩngĩ kotinĩ mathangũnĩ ma IEBC. So if I understood you correctly, this Venezuelan was accessing the server as part of the maintenance. So what is this maintenance? What does it entail? What was he doing there? These forms are written in handwriting. How can you explain then, so that I can understand, how a form can be changed in handwriting? Jose Camargo is one of the Venezuelans that was arrested at the airport with charges of coming to interfere with the elections. Forms were intercepted like this. Whoever intercepted them then had time to decide which ones they could manipulate before uploading them and sending them to the IEBC portal. The forms that are now in issue have not been pleaded, were not tendered, and since they were not pleaded and they were not tendered, we should not be accused of not having responded to them. Ũelesyo ũngĩ ũla koti ĩkwenda kũkwata nĩ mwanya wa makomishona ana alei nzamanĩ ya IEBC nthĩnĩ wa ĩseso ya kwalany'a ũnyuvani kũka kũvikĩĩa kũtangaasa mũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Makomishona aa vamwe na Raila Odinga ĩkoaninĩ yĩĩ nĩmawetie Wafula Chebukati anathũkũmaa kwa kĩthoi osete mawĩa onthe ta mwene kĩvĩla. Here, as we have seen, this commission is extremely hands-on, and for that very reason, its chairman has executive power. Ĩũlũ wa maũsũngĩo ma mũthya, koti nĩnakũlisye yĩelew'e nĩ IEBC nĩkĩ maũsũngĩo aa ma ũsumbĩ matonanaw'a kwa ene nthĩ nthĩnĩ wa ĩsangĩo ya mbũmbanĩo ya Bomas of Kenya, na nĩkĩ maũsũngĩo aa matangaasw'e imwe sya Form 34A itavikĩĩte kũtangaaswa kwa awanda Bomas. Why the streaming, the live streaming of the results stopped? When calm was restored, why would he not have included them? Because they had already been verified and tallied. He made considerations concerning security of his staff, who at that particular point in time were suffering arrests, abductions, and injuries to officials, including commissioners. It was prudent to conclude the exercise since Article 138(3)(c) had been fully satisfied. O nĩw'o vo, ngalĩko ũlei ĩkoaninĩ yĩĩ, Doctor William Ruto nĩwaendeea kũthingĩlĩla nzama ya mũuo wa nthĩ, NSAC, yaĩ na wendi wa kwelelũkya ũnyuvi wa mwene nthĩ kwa kwĩyumĩlya Bomas of Kenya. That these four went to the National Tallying Centre not for any other reason but to try to interfere with the declaration of results and thereby try to alter the sovereign will of the people of Kenya. Even by the admission of the chairman, he was not aware of the results until after the NSAC team had left. Ĩkũlyo yĩnene ĩnaĩ ũnĩ wa nzama ya IEBC na ũnyuvani wa kĩvĩla kya ũsumbĩ, ethĩwa kula ii no isyokewe. Ngalĩko ũsikatani nĩyathingĩla koti yĩ na ũkũmũ wa kũnengana mwelekeo ĩũlũ wa ũthũkũmi wa nzama ĩĩ, na ũndũ kula sya mũsyokeo syaĩle nĩ kũtwaĩw'a. Ngalĩko ũsikatani yĩenda koti ĩmũkwatye mwene kĩvĩla wa IEBC Wafula Chebukati na mavĩtyo na yĩimũvetanga kĩvĩlanĩ. What are we to do? Are we still to declare, irrespective of all the other processes having been impugned as you have submitted to us? Is this doable? Is this feasible in law and in all other practical ways? We want justification. It is about the bigger process of the involvement of commissioners and a split commission. And the only remedy available, my lords, Justice Ouko, the Chief Justice and members of the court, is a nullification. Asili aa ma makoani yu mena nginya wa kwambĩlĩlya kũoany'a, kũandĩka na kũtangaasĩa ene nthĩ ũtw'ĩo wa mũthya wa ĩkoani yĩĩ ya kũleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. But I'm reminded that Monday runs up to midnight, so you'll be given the time indication in the notice. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa Raila Odinga ĩsembanĩ ya kĩvĩla kya ũsumbĩ mũandu Martha Karua kwĩ ũmũnthĩ nĩwatwaĩĩsya ndambũka kaunti ya Meru, vala waweta kana nĩmeũvikĩĩa kwĩtĩkĩlana na ũtwi ũla ũkaumw'a nĩ koti wa ĩũlũ vyũ kana Supreme Court nthĩnĩ wa ĩkoani yĩla mathakĩtye ya kũleana na ũsindi wa William Ruto. Karua nĩwaweta kana kĩla mo maatĩĩie kotinĩ ũũ nĩ kwenda kũmanya ũw'o wa ũndũ ũnyuvani wa matukũ 9 mweinĩ wa 8 ũnatwaĩĩw'e Kenya yonthe. Wale walitupigia kura na pia wale hawakutupigia, ni haki yao kupiga mahali walipiga, na hiyo ndio demokrasia. Sasa tuko kotini tukitafuta ukweli, sababu amani ambayo haina msingi wa ukweli na haina haki haiwezi ikadumu. Na ndivyo katiba yetu ikasema, usipotosheka na uamuzi wa tume la uchaguzi, unaenda kotini, maswali inatandikwa hapo, wananchi na kila mtu anaelewa. Uamuzi ukitokelezea Jumatatu, zote tutatii, sababu hiyo ndio tulikubaliana kama Wakenya. Tukianza na mambo ya haramu, tutaishi na mambo ya haramu. Wale wamechaguliwa wakiingia bila kuzingatia msingi wa ukweli, hawatatutumikia, wataenda kunyakua mali yetu. Na sisi wananchi ndio tuko na jukumu la kuchagua viongozi wa ukweli. Tukichagua wa uongo, tunaishi na hiyo mambo mabaya. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nũthingĩlĩĩle kana nũkwĩkĩĩthya makontrakta na masupplier ala mataĩte silikalĩ yake mbee wa milioni 7 nĩmaĩvwa ilovia syoo mamina kũseũvya mbanjeti ya mautĩĩo kana supplementary budget. Mutula aneenie ũũ ĩtina wake na nzama ya maminista ma kaunti ĩsu kũseũvya walany'o mweũ wa ũthũkũmi wa mwaka mũima wa kĩsilikalĩ kana annual development plan, ũla ũendanĩtye na mĩvango yake ya maendeeo. Caleb Kyalo na maũvoo aa. Kaunti ya Makueni ndyĩsa ũmũmbĩa nĩ watho wa Gavana Mutula Kilonzo kũla kwĩ makontrakta na masupplier vaa Makueni, akĩneenea maovisinĩ ma Gavana Wote, na ũũ nĩ ĩtina wake na nzama ya maminista kũseũvya walany'o mweũ wa ũthũkũmi mwakanĩ ũla wĩsĩkanĩe kwa Kĩsũngũ ta Annual Development Plan, mũvango ũla wendanĩtye na manifesto yake. Nĩtwakomana. Kyumwa kĩĩ tũkomanĩte savalĩ itatũ tũikunĩkĩla wĩa witũ ta county government ya Makueni. Na nĩtwavĩtũkĩthya circular ĩla ĩkũseũvya budget ila syũkĩte, vamwe na kĩndũ kĩtawa Annual Development Plan, ĩla ĩkwonany'a mĩvango ĩla tũkwĩka ta silikalĩ. Na athũkũmi ma silikalĩ nĩmaseũvisye Annual Development Plan meekĩĩte manifesto ĩla nĩnaĩ nayo tũyĩtya kura, ĩkwonany'a syĩndũ ila ngwona syaĩlĩte kwĩmbwa syĩkĩtwe vaa mbee ta mũvango wa kĩw'ũ. Kwĩanana na ngavana nĩ kana silikalĩ wa kaunti ya Makueni ũtaĩtwe milioni 700 nĩ masupplier ma syĩndũ o ũndũ ũmwe na makontrakta ala maathũkũma na silikalĩ ũũ wa Makueni, na kana silikalĩ wake nũũseũvya budget ya mautĩĩo kana wendeew'a supplementary budget, nĩ kana thĩna ũũ wamba ũthĩnĩkĩwa. Nĩtwakwata report ya andũ ala mekwĩtya mbesa kana manenganĩte services kũu Makueni, kana makaete syĩndũ sya ũtũmĩa, kana makanengana mauta. Syĩndũ isu nĩtwakunĩkĩla na twasisya budget na syĩndũ ila syooka katika nzama ĩsu naweta. Mbesa isu milioni 700 ala manenganĩte services nĩmekũĩvwa. Na meĩvwa twamina ũseũvya kĩndũ kĩĩtwa supplemental budget, assembly ya Makueni yamina ũkomana, nĩ kenda kĩla mũndũ embwe ena mũĩkĩĩo kana silikalĩ ya Makueni ndĩũmbĩa mũndũ. Na ũndũ mũvango ũsu ndwaĩ vo, budget siiseũvw'a, na nũndũ nĩ silikalĩ ĩngĩ, no mpaka tũseũvye supplementary budget kwĩsĩla kwa mĩao. Kavindanĩ kau, ngavana mweũ nĩwathana kwaĩlangya ũmbany'a wa koti vaa kaunti ya Makueni, na vala waweta kana kaunti ĩno nĩyĩthĩĩtwe yasya mbesa mbingĩ nũndũ wa kũkosa mĩvango mĩseo ya wosany'a wa koti. Revenue yitũ kwa myaka mingĩ ĩmbaa yĩthĩwa mũno, ona tũyaaĩsa ũvika 800,000. Na kwĩanana na report ĩla nakwata, nĩ kwonany'a kana andũ ma Makueni makaĩva koti yoo nesa, na mayĩĩva koti ya malĩ yoo, na mĩthanga yoo, na nyũmba syoo, kũla makĩte masũmba ma biashara, kana makaka kũla kwaĩkalwa, ta kũla masoko, nĩtũtonya ũkwata 1.5 billion. Mbesa ii nĩ mbesa syaĩlĩte wĩmbwa siitethya county ya Makueni, nĩ kenda andũ makwate ũiiti mũseo, soko sitũ syĩmbwe syĩna kĩw'ũ, kana kũndũ kwaĩlĩte ũtũmĩwa na andũ mayũka soko, kana o security. Kũu nĩngũkũlya andũ ma Makueni, na nĩtwavĩtũkĩthya kana andũ manewe mwanya, nĩtwĩkĩa advertisement, andũ maĩve kwa hiari yoo, maĩve mbesa isu, nĩ kana wĩthĩe kaunti ya Makueni nĩyambĩĩa ũthũkũma na nĩyakwata mbesa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ĩtu ya kyeva no yĩendeeye kwĩvũĩla mũsyĩ wa Magdalene Mweni, ũla mwana wake Francisca Doke ũkwetwa ta ũneeyumisye thayũ nyũmbanĩ ĩmwe ya kũkoma eĩtu ya sukulu wa Tala kwĩ kyumwanĩ kĩĩ. Aineena na aandĩki ma maũvoo nza wa nyũmba ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Kangundo kavindanĩ ka mwĩĩ ũũ kwĩkwa ũthĩnzi, mwaitũ ũũ nĩwenda silikalĩ kwĩsĩla kwa minista wa kĩsomo, Professor George Magoha, na ũla wa ũsesei, Doctor Fred Matiang'i, meke ũkunĩkĩli mwĩthĩanu nĩ kana ũw'o ũvikĩĩe ũmanyĩkana. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa kĩko kya mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya Form 3 kana kya katatũ sukulunĩ wa eĩtu wa Tala vaa Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ kwĩyumya thayũ kwa nzĩa sya kũtwa ta ũnakĩtie kwĩyita na kĩko kĩla kĩnatiie aingĩ ma atongoi ma sukulu vamwe na amanyĩw'a angĩ kwĩthĩwa na makũlyo maingĩ ĩũlũ wa kĩko kĩĩ kĩnakĩtĩkie mũthenyanĩ wa Wakatatũ. Ũthĩnzi wa mwĩĩ wa mũmanyĩw'a ũũ nĩwatwaĩw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ masaanĩ ma kĩoko nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Kangundo, vala nyinya wa mũmanyĩw'a ũũ na anyanyae make vamwe na andũ ma mũsyĩ mevikĩte kũkũsĩĩa ũthĩnzi wa mwĩĩ ũũ. Kuna wamama wawili walikuwa wamekaa, nikaambiwa ni wa Minister of Education wa pande hizi za Machakos, na wengine walikuwa wamekaa side, nikaambiwa ni madaktari. Nilisikia tu kidogo, nimestuka, nikashindwa kwa nini hao wako pale. Ĩtina wa mosũngĩo ma ũthĩnzi kwonany'a kana anakĩtie kwĩyumya thayũ kwa nzĩa ya kwĩyita, yu inyia wake nake nĩwonany'a kũlea kwĩanĩw'a nĩ kĩko kĩĩ kana ũndũ ũnavikie na ũnengelelwa livoti ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya mwana wake. Aiweta ta ũnakwatie ũkũno mũnene, ĩndĩ ala manamũnengelelasya livoti ĩno mamũnengeleelya kwa nzĩa ĩla we ũtanekwatĩasya. Mwalimu direct alienda to the point, akaniita, mtoto wangu anaitwa Francisca Doke. Nimekuita hapa nikuambie kama mtoto wako amepatikana kwa dorm, amekufa. Nilikuwa natarajia hata kama ni kitu mbaya ingekuwa imetendeka, yule principal kwanza angetafuta hata njia ya kunielezea. Hapo niliona amenitendea kitendo hakikuwa na haki. Mtoto kuna ile note tulipewa kwa DCI alikuwa ameandika, na amesema yeye anaaccuseiwa na ameshaambia deputy principal yeye hajafanya makosa na hajachukua kitu ya mtu. Kwa hivyo sijui walifanya mtoto wangu aje ndio aweze kufikia kile kiwango cha kujifanya venye alijifanya. The girl left behind a note saying that because I tried to explain myself and you created your own story, it is okay. Ninawaachia Mungu. Mũmanyĩw'a anakonanaw'a na ũng'ei wa silingi 2,500 na ĩngĩ tũlamu mũthemba wa penseli ila inaaie sukulunĩ ũũ, na ĩtina wa kavalũa kala ũnatiie aandĩka kũweta kana we tiwe ũnavikĩa na ũtwaĩsya ũng'ei ũũ, kĩndũ kĩla kĩnavikĩie na we kwĩyumya thayũ, ĩndĩ alimũ kũlea kũmũelewa. Na akaaccusiwa na mtoto mwingine amemwibia pesa na pencil. So, by saa 4 akaambiwa akuje kwa ofisi. Vile alienda kwa ofisi, akapewa kifunguo na deputy principal, akaambiwa aende akachukue pesa alete. Mtoto akaenda. Vile alienda, hakurudi. Hajaikuwa na shida yoyote ama ile ya kunisumbua, hata ile unaonanga mtoto amefika adolescence, ameanza kuwa na misbehaving, anapenda kukaa na brother yake. 'Cause babake alikufa 3 years back na akaniachia wale watoto, na wao wanapenda tu kukaa tu wawili. Nĩmendaa minista mũveanĩ wa kĩsomo vamwe na mũvea wa ũsesei kũlikĩla ĩngĩ katĩ na kũtwaĩsya ũkunĩkĩli mbeange kũmanya nĩ nzĩa syĩva ila inavikĩĩe na we kwĩsa ũtuma mwana wake eyumya thayũ. Like a mother, mimi nataka nipewe rights ya mtoto wangu. That's my request ya Makoa. Na Bwana Matiang'i wa security, we ujue vile mimi nitasaidika kama Mama Francisca Doke from Tala High School, mimi nipate right ya mtoto wangu. We have our CS, Magoha, you have served children and you have served them diligently. Can you intervene? Kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũmanyĩw'a ũmwe kuma sukulunĩ wa mbulan'yo wa Kavalũla, ũla wĩ wodinĩ ya Nzambanĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩweekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisaa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Nzambanĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ikonanw'a na mavĩtyo ma kũya simũ inya na kĩmanza kya silingi 4,000 sya alimũ kĩvathũkany'o sukulunĩ ũũ, na ila wakwatĩkana nasyo ĩtina wa ũkunĩkĩli kũtwaĩĩw'a. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ OCPD wa sub-county ya Nzambanĩ, Raphael Rono, ũla waweta kana mũmanyĩw'a ũũ nĩ wa kĩlasi kya form 4 na yu avingĩtwe kĩsesenĩ kĩĩ kya volisi ũkunĩkĩli mbeange ũendeeye. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Mũmanyĩw'a ũmwe wa kĩlasi kya form 4 kuma sukulunĩ wa kĩvulan'yo wa Kavalũla, ũla wĩ Kyangũthĩ ũmĩlonĩ wa sua, Kitui kya Katĩ, yu nĩwaendeewe nĩ kũsiwa nĩ maofisa ma volisi kĩsesenĩ kya volisi kya Nzambanĩ ĩtina wa kũkwatĩkana na simũ inya vamwe na kĩmanza kya mbesa kya alimũ ila inamina kwa masaanĩ ma kwakya sukulunĩ ũsu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwĩanana na livoti kuma kũla kwĩ OCPD wa sub-county ya Nzambanĩ, nĩwaweta kana alimũ aa mendee na kũtwaĩsya mboya sya kwakya na amanyĩw'a ala angĩ vala mũmanyĩw'a ũũ ũkwatie ĩvuso ya kũlika ovisinĩ wa alimũ asu na ala metĩte simũ syoo ovisinĩ ũsu na kũtoloka nasyo. Alimũ aa ĩtina wa kũkosa simũ syoo ĩtina wa mboya ii na mũmanyĩw'a ũũ kũlea kwoneka ĩngĩ sukulu nĩmakũnie livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Nzambanĩ ĩtina wa mũmanyĩw'a ũũ kũtoloka kuma sukulunĩ ũsu, vala maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya Nzambanĩ mambĩĩsye ũkunĩkĩli wa kũmanza mũmanyĩw'a ũsu, vala mamwĩthĩie na simũ inya sya alimũ vamwe na kĩmanza kya mbesa, vala ũkwatĩkanie amina kũtũmĩa ilovia imwe na athaĩtw'e kĩsesenĩ kya volisi kya Nzambanĩ, vala alimũ aa meĩthĩwa manakũna livoti. Wona tetemesha dunia nzima. Hebu angalia huku. Angalia huku. Alimũ ana ala methĩĩtwe mamina kwasya simũ syoo na kũkũna livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Nzambanĩ mainenda kũneena na andĩki ma maũvoo kũkonya kĩko kĩĩ. Kwĩanana na OCPD wa sub-county ya Nzambanĩ, Raphael Rono, nĩwaĩkĩĩthya kĩko kĩĩ vala waweta kana mũmanyĩw'a wakwatĩkana na simũ ii na ila iinamina kwa kuma sukulunĩ ũũ. Hii kesi ilitokea Kavalula, Kavalula Secondary School, asubuhi wakati watu walikuwa assembly, principal aliita mpaka walimu wakiendelea pale, ilichukua kitu kama 1 hour hivi. Alafu, wakati walimu wengine walienda kwa classroom yao ama staff room, walikuta hiyo class ama staff room imekuwa disturbed. Waliendelea kuangalia hivi, wakakuta kuna vitu zimeibiwa, kwa sababu kuna bags ya kina mama, kwa walimu wale walikuwa pale, ikabidi wakaripoti. Alafu principal akajulisha polisi. OCS akatuma askari wenzake mpaka huko Kavalula. And then in the process ya kuangalia, kuna kijana alikuwa anasemekana amepewa kazi ya mikono hapo karibu. Ikabidi waangalie, wakafuata, kuna njia ya alikuwa amechukua hiyo kijana. So, mwisho ikawa recovered, zile phones ilikuwa imeibiwa kama tano hivi. Alafu ikabidi vijana na hiyo mzee kaelekezwa police station. So, tumechukua ma statement na on Monday atapelekwa kotini. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, ĩla ĩtongoew'e nĩ Mũsumbĩ mũnyuve Doctor William Ruto, no ĩendeeye na kũkwata vinya ĩtina wa ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Meru, Kiraitu Murungi, amwe ma ambunge na ma MCA kyamanĩ kya Devolution Empowerment Party, DEP, kũthama ngwatanĩonĩ ya Azimio Oka na kũlika ĩĩ ya Kenya Kwanza. Kenya Kwanza yĩ nzikaĩonĩ sya kwĩvaasya atongoi nĩ kana kwongela ũtalo wayo, kũkwata wasya na vinya nthĩnĩ wa mbunge nene ya Senate na ila sya kaunti. Lina Mũsangi na maũvoo aa. Nene ya mũsyĩnĩ kwake Karen kavindanĩ kaa wathokya ndongoi sya kyama kya Devolution Empowerment Party kana DEP ngwatanĩonĩ ĩĩ ya Kenya Kwanza. Ndongoi ii ila itongoeswe nĩ ũla ũnaĩ ngavana wa Meru Kiraitu Murungi, Mũsumbĩ mũsakũe William Ruto nĩwatũla mũtĩ ngwatanĩo ya Azimio One Kenya na ĩla ĩtongoeswe nĩwe Raila Odinga, kumana na kĩla waweta kana ngwatanĩo ĩĩ yaseũvisye ungu wa mĩtelemangano na kũnyamaswa kwa atongoi kana blackmail na intimidation. You build a political party or formation by selling ideas, agenda, a program, and a plan where people can buy into freely and in a democratic manner. The challenge Azimio is going to face is because they have built their formation using threats, blackmail and intimidation. Yu Ruto nĩwaendeea kũthingĩlĩĩla kana athũkũmi ma silikalĩ me vo ala ma ovisi wa DCI na EACC maitha meũthũkũmana na atongoi ma kĩũteti ũkũlya ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio One Kenya yĩvange ũndũ ĩkũthũkũmanga vate maovisa aa ma silikalĩ. Kwa kĩla waweta ta makwĩthwa maithũkũma mawĩa moo ma kũmũthũkũma mwene nthĩ, ĩndĩ ti kwĩkonĩa na ũteti. The offices of the DCI and EACC will not be available for the use by any political party. They will serve to make sure the resources of the people of Kenya are used for the intended purposes in a transparent manner, and no Kenyan will be hounded by our criminal justice system because of what they believe in, the political party they belong to. We are going to professionalize those organizations so that they work for the people of Kenya and they do not work for any political party. And therefore, our good friends in Azimio must begin to figure out how else they intend to keep their coalition, because the way they have assembled it, using threats and blackmail and intimidation, I see a very turbulent future. Mũnini wake Rigathi Gachagua ũthokie ndongoi ii ngwatanĩonĩ ii, nĩwaelesya kana ngwatanĩo ii yĩthi kũthũkũma na ndongoi syonthe kuma Mount Kenya na nthĩ ya Kenya kwa vamwe nĩ kenda kũmũthũkũma mwene nthĩ. Kiraitu Murungi nake nĩwasya kana nĩwakwata mbau ũtongoi wa ngwatanĩo ii o vamwe na ekali ma Mount Kenya, ũtongoi wa kĩama kyake kya Mbas, o vamwe na Kenya kwa vamwe. Ndongoi ingĩ ila syĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe na Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Salim Mvurya, Aden Duale, Cecily Mbarire, Justin Muturi, Lenny Kivuti katĩ wa ndongoi ingĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, nĩwendeka kũkuthwa nzou itano ila ikũnyamasya ene nthĩ ma ndũa sya Makutano, Masimbinĩ, kana Masimbanĩ na Katũlanĩ, wodinĩ ya Masongaleni, Kibwezi, kaunti ya Makueni. Maineena na Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, ene nthĩ aa nĩmaweta nzou isu ta mũisyo kwa syana nini siendete sukulu, malĩu moo ala me mĩũndanĩ na malĩ ĩngĩ ta matangi ma kĩw'ũ ala me mĩsyĩnĩ yoo vala matĩsya kethĩwa KWS ndĩosa matambya, nĩmeũvikĩĩa kwosa matambya moo mo ene. Kennedy Mũlinge na livoti ĩĩ. Kwĩanana na amwe ma ene nthĩ na ala maendee na kũtalany'a wasyo mũnene wa malĩu mĩũndanĩ kumana na mavithũkĩa aa ma nzou wodinĩ ya Masongaleni, Kibwezi kya ũmĩlonĩ wa sua nĩ kauntinĩ ya Makueni, nĩ kana nzou ii na ila meũweta ta syĩthĩĩtwe mawĩkalonĩ moo ivithũkĩe mĩũnda yoo ũtukũnĩ wa kwamũkĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Inookĩte saa 7 sya ũtukũ, twang'ang'ana nasyo syĩsie kũthi saa 8:10. Ĩna syananga mĩsũũ, syananga nzũũ, manga, ivavaĩ, na mĩtĩ ya rosina yĩsawa ĩ mbũi. Mĩsũũ syĩkĩtaa ũkũa iia nzũũ ila mbĩu na mũtĩ siilekya nthĩ. Siivũwa ingĩ, ona siivũwa ikyakĩla. Lakini manga namo syĩkaa ũkũa na yĩla yauma ĩyoswa ĩkĩĩwa. Vala nzou ii na ila meũweta ta itano iĩkĩĩka ta ikĩlĩte kuma mũtitũnĩ wa nyamũ sya kĩthekanĩ wa Tsavo ya ũmĩlonĩ wa sua iimantha ũĩthyo. Ene nthĩ aa yu meũweta ta siendee kwĩkĩa amanyĩw'a wia kavindanĩ kala maendete na maumĩte masukulu. O ĩngĩ maiweta ethĩwa nĩsyĩkũendeea kwĩkala mawĩkalonĩ moo ta siũmanangĩa malĩu. Ĩtambya na ĩla yĩkwongelanga ĩvyũvĩ ya nzaa ĩla yĩendee ũkũsĩwa kĩsionĩ kĩĩ. Ĩvinda yĩĩ ya thano yoka yavika, twĩthĩawa tũitengemea mĩsũũ kwa kũtũmĩa kĩvulany'a. Ũkethĩa o isokonĩ wakwata mbemba, kĩvulany'a nĩwakwata vu ndũnaũa. Lakini ĩla syooka syaya ũka ũkalika thĩnanĩ wa kũũa syonthe, nũkũũa kĩvulany'a, nũkũũa mbemba. Wĩna syana syĩ sukulu, yĩthĩa i syana saa syonthe ikekalaa ikũĩtwe. Kũũ mbua yuaa nini, na kalĩu kala tĩĩkwetye kooka kaĩwa konthe, tĩthwaa tatiwa thĩnanĩ wa nzaa. Na tĩikũkombensetiwa na tĩikũnengwa lĩu nĩ serikali, tĩtiawa thĩnanĩ. Ĩ nũndũ aingĩ ti athũkũmi, athũkũmi nĩ anini vaa. Vala maitũla mũtĩ maovisa ma kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ ma KWS kwa kũema kwĩtĩka kĩĩo kyoo kwa ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Ũngĩ matũla mũtĩ ĩtambya ya silikalĩ kwa kwĩkusya kavindanĩ ka kũmatũngĩa wasyo ũla makwataa kumana na nyamũ sya kĩthekanĩ, vala yu menda nzou ii kũvetangwa mawĩkalonĩ moo mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Andũ asu makuaa ĩvinda yĩasa mũno, nũndũ nũtonya ũmakũnĩa mavinda amwe, ũkamakũnĩa ta syanangie wĩoo, na makamina mũthenya ũsu, makalea ũka, makoka mekalangĩte matukũ, na wamakũlya maikwĩa makinya ma nzou mayĩkaa ata, mayaa mĩtũkĩ nĩmeũka ũmanya mbwa syĩ mũũndanĩ. Nĩtwaĩle kwĩthwa twĩvawa immediately nũndũ tĩĩkwetye lĩu. Nũndũ wa kwĩthwa tĩĩkwetye lĩu na ũilĩka, wĩthwaa watiwa vandũ vathũku mũno, na ti aingĩ mũno methwaa na vinya wa ũkũna ivalũa. Na ethĩwa syamaemie maitũtavya tĩpũe, tĩkapũa nĩ ũthi nĩkĩaa kaũ. Ĩ nũndũ nĩmatwĩkaa naĩ mũno kũtea sikakiitwe na makĩeka iie mũũnda. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Masongaleni, Makueni.